ugqitha nje kwe-5 minutes yokuqala funeka abantu bakuphikishe apho ubheka khona. And xa ushunyayelelwa into yoba abantu funeka ubaconvince bajonge into a particular direction. Akushumayelwa nje. It's not just an ordinary information sharing. We preach to teach. We teach to preach. We preach to teach. We teach to preach. It is not just an information sharing. So, mandibeleke ngale ndawo ethi le pericope esigqiba kuyicheka apha ndicela niyiqaphele skaters naxa nifike ezindlini niyijonge kahle that kule pericope uYesu is not only rebuking his social pride. Jesus is not only rebuking social pride, but enforces character. He enforces character. Ngicela into yokuqala engicela siyiqaphele. Uba kule ndawo esigqiba kuyifunda, Jesus is not only rebuking social pride, but enforces a lesson on character. Into yesibini engicela siyiqaphele yinto yoba uYesu apha akekho concerned kakhulu nge-guest list. Uyabona umuntu esikayo noba unebhebe, noba uqaba umntanakho, noba wenza ntoni ofuna uku-invitela kuyo abantu, Jesus here is not interested with guest list. Yoba who are the ones who are invited here. But in principle, he teaches the unselfish motive. You'll be invited to abantu. Ewesile kukhona into ekuthiwa kuthethwa ngayo planethi John Wesley. Uyabo esa scripture sethi be holy for I am holy. Ngiyasibona ne. Apha ewesile ungaboyithandabuza. Sinayo le nto ekuthiwa yi-holiness. Umuntu akwazi uba holy eselapha. But ubuholi balapha bu-interpretwa ngohlobo loba. We become holy when we are being made perfect with love. Once inhliziyo yakho ivuleke kakhulu for uthanda, uholy ngoba nakho. Neba nelithi ngiphe olothanda, ngibathande bonke, ngomphefumulo nangengqondo nangamandla onke. Usenesekezi zakho apha. Usenabantu ongabaginyiyo kakuhle. Usenabantu ongabacathelanga for the reasons that we do not even know. Uboyazi uba awukabikho kule nto. Xa se uyibambe nyani into yalapha, it's when you are capable enough to create and maintain sound relationships with other people, irrespective of their socio-economic status. Yayibhuda. Uba wena xa unepati funeka xa uyinesi umamamanesi. Awuyititshala, unengutitshala kadala ayimosha. Awukabikho kule nto suke. Siyavana nabethu. Nikhona la ngoba icolo ngunomandla.
endenzakalisa gqithi ingoma yami in fact le ayiculayo ethi olokholo olukhulu olususa abanentaba. Hey bazalwane, inevespa egqibeleni ithi bayandiswa inhliziyo kubathandwa kwanjengawe. Apha xa ulapha wena kufuneka umcele uThixo xa uthandaza astretche inhliziyo yakho. Inhliziyo yakho ibe big enough to accommodate people naba ocinga uba abakho kumgangatho wakho. Iyangiqwela ke le parable xa ndizawuyeka. Once igqibele mfo kaThixo ngale ndawo ethi uyabona uba umema abantu xa une-baby shower abazakuphathela amanapkini neecici zabantwana uyayibhuda mntazi, uyayibazana andifuni nethi izandla ndixelele. Xa usenza noba yipati noba yintoni oyenzayo nogwaba usenzela wena, subheseka ebantwini ngezinto ozifunayo. Abantu mabathi xa besiza kwinto yakho beze ungenazi expectations, ibe yi-bonus into yoba bakuphathele izinto. Suthi ubaxelele wish list yantoni kaloku mntasi enzela ingathi kandimxelele. If udicide kulo nyaka uba nomntana sumkhuliselwa ngabantu umntanakho, sundela abantu bakuncedise ekukhuliseni umntanakho nasekondleni umntanakho. Once you decide that uzawuba nomntana, many small zakho. So ithi le nto endiyithethayo xa ndiyeka, funeka xa umema abantu ubamemela kwi-social gathering unga-expecti nto. Umeme nje nabantu abangazuba nanto yakunikana. Yabona emcimbini xa kubizwa abantu emcimbini funeka ubamemele nje into yoba bafikele nje uzochama kuyadini bajukele esifubeni ukake uba bekumcimbi. Ube nomgidi womntanakho sowubhajetha amakheyisi ozawaphathelwa ngabanye abantu abothetutwayo obaneleyo for umcimbi wakho. Thenga inyama eyaneleyo. Uncede ke khona uyeditele endaweni zabathandekayo. Zamangalelisa ngecawa. Ngayifake loo ndawo bhuti, ngafa icawa. Kodwa ke the point I'm driving home, enkosi ngale exercise. Into ebangela into yoba ndingazufika kwindawo ethi le nto ithi le nto ithi yinto yoba wonke umntu in a process of interpretation of i-scripture. Akho mntu esinothi right, akho mntu esinothi wrong, but into eyenza i-scripture sibe unique xa si-interpretwa yinto yoba we begin to hear i-perspectives ezi-different. Ogqibela ngale ndawo ethi uThixo akabali ngale ndlela sibala nayo. Enye into ethethwa sesi scripture yinto yoba uThixo xa ebala naxa esenza izinto uyaqakatha, uthathe emva naphambili, akahambi ngomntu. So ubona umntu xa kusithiwa abokuqala yaba ngabokugqibela, abokugqibela aba ngabokugqibela.
uyawuthi abantu abajongele phansi apha okwehoko yenkukhu ongabakhathalelanga uthi kanti ngabona abayawufika behleli kwizitulo eziphambili. Ithi le nto funeka nibe careful. Gildas nike niyibone le nto yomgqama nokufika noba kusesiofisini noba ugqithe emntwini ohleli apha ngasemnyango umdelele ungambulisi uvele phangaphambili use kuthiwe hayi umuntu uzofuna yena namtwa ubuye uphoxa ke umanzi xa sekufuneka uphendukale kule nto ithi molweni kunjani. Ndiyamcela be careful. Le text ithi nje be careful. uThixo makaniphe i-emotional intelligence, uThixo makaniphe i-spirit of discernment, umoya wokuhluza. uThixo makaniphe into yoba noba ufika umuntu emopisha ube nobubele bakhe ukwenzela uba ezi zinto zingasiphoxi umzuzu ogqileyo. Hambani niyomema amahlweni, hambani niyomema izikhwala, hambani niyomema abantu abarayithwe off i-community ngenxa yoba bengamithi izitandards zethu zelilizwe. Loo nto imicifana uba isistandard esirayithi apha kweli lizwe niboyazi uba thina asiqhubi kanjalo. Apha xa ndigqibela umntu uyakwazi uminxeka kwinto engenamsebenzi, athi umntu ngeli xesha sekuthiwa wenziwe isitye esitsha sokuphatha iindaba ezilungileyo babe abantu besamjonge ngesitye esidala. Bayakwazi abantu bala itsho le nto ukulandela based on i-past yakho and based on izinto zenzileyo nogqithe kuzo. But ufuneka xa usebenza ungahakeki kuloo nto. Sanukoyika ukwenza mistakes, but into ebalulekile emva koba wenze imistake kufuneka bathi bengekakuhleli uthathe irabhi uyoyirabha ukhawuleze uzikorekishe. Athi ngeli xesha baseminxekileyo ube wena usithi ndithi ndizilibale zonke izinto ezigqithileyo ndizelulela kweziphambili ndizibalele ekuthini ziyinkunkuma nentwaleko ngenxa yokongaba okumazi uKristu. Abantu bazalwane bam, izono zenu zixolele. Thixo makaligcine, Thixo makanithamsanqelise, Thixo makahlale kunye nani nikhule ekumazini nasekumkhonzeni uThixo somandla. Anincede uThixo xa nichuza ii-positions noba zezantoni na nizichuze wisely. Anincede uThixo into yoba umntu achuze yena le nto acifana uba izawubetha ngesingqi sokuthanda kwentliziyo yakhe. Ningachuzelwa ngabazali benu. Niyamkhumbula umama wenyana bakaZebhedi ebheka kuYesu esithi ngiyacela ndizokhethela abantwana bam, omnye wathi mntingizale ngicela umbeke ngasekunene, omnye ngicela umbeke ngasekhohlo. Yacumbuluka inamba yathi hayi okwam uphisa ngezitulo zohlala, ubawo oningisa ngazo. So ndiyanicela bazalwane, xa nifika ezindaweni noba umntu ubhekayo okanye xa ni-approacha ilizwe, minimize your expectations so as to avoid disappointment. You will be disappointed here. Ungene kwi-relationship le-high hopes zokuzawutshata uzawuba ne-depression. Depression. Minimize your expectations
so as to avoid disappointment. Thixo makaniphe ispirit of discernment. uThixo makandincede athi xa endinceda uThixo ayenze ezibindasi into yoba umntu esahlele apha ecaleni kwakho esatsho uba ndiyakuthanda umbone uba limenemene. Sela. Awuhlangane friend.